Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billah fi salamati dinina wa dunyana wa ukhrana bin niyatid du'a wal qabul bi jahi sayyidi rasul wa ila hadrati muallif hadzal kitab asyah Imam Abdul Mawahib Al-Imam Sya'rani ala Sayyidil Habib Umar Muhammad bin Salim Hafid wa nakhusu khususan hadrati Abu Yahya Masjid Dahlan wa ila ahinal kiram Gus Malik Salam Gus Mahibur Ridha wa ila asatidil kiram Ustaz Ahmad Ridwan Hashim wa Ustaz Ali Mukhtar wa Ustaz Ali Hafid khususan la Ustazina Ustaz Tahir wa ila jami' walidina wa alimina masyayikhina wa dhabil huquqi alaina wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jamaah Masjid Al-Rasyid yang sedang beriktikaf di dalam masjid. Pada kesempatan malam hari ini kajian akhlak, kajian tasawuf dengan kitab Tanbihul Muhtarin, pengeringatan atau pengingat bagi orang-orang yang tertipu, membahas tentang bagaimana perilaku atau akhlak ulama-ulama kita, ulama salaf kita sebagai upaya kita untuk mencontoh, mengikuti beliau-beliau agar kehidupan kita selama di dunia ini menjadi kehidupan yang bermakna, berarti, kehidupan yang bisa mendatangkan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini bahasan kita sampai pada akhlak yang keempat, diterangkan dalam kitab niki, wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum kathratu ikhlasihim fi ilmihim wa amalihim wa khawfihim dukhulur riya'i fi dzalika, yang artinya begitu intensnya, begitu semangatnya ya, ulama-ulama salaf niki memperbanyak ikhlas baik dalam ilmu mereka maupun amal perbuatan mereka, dan beliau-beliau sangat takut kemasukan riya, kemasukan pamer di dalam ilmu maupun amal mereka. Sesuai dengan judul kitab Tanbihul Muhtarin, disadari atau tidak, diakui atau tidak, kita sering tertipu dalam kehidupan kita di dunia niki. Termasuk sinten ngajengi mik niki nggih kathah tertipu nih. Ya. Bahwasannya sangat dipentingkan untuk berlaku ikhlas, melakukan amal perbuatan, termasuk kita ngaji, kita menyampaikan ilmu, kita mencari ilmu semata-mata hanya mencari ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Karena itu monggo kita sami-sami berusaha ya, menata niat kita kembali dalam melakukan amal perbuatan kita. Kita perlu melatih diri kita untuk beramal secara ikhlas dengan cara-cara tertentu ya, sehubungan dengan ikhlas, khawatirnya seseorang untuk riya di dalam beramal, maka beliau Imam Sya'rani mengatakan dalam kitab niki, akan kami jelaskan secara panjang lebar wahai saudaraku di tempat ini pada bahasan ini tentang banyaknya kebutuhan manusia untuk berlaku ikhlas, karena amal perbuatan yang tidak didasari dengan ikhlas ini dikhawatirkan tidak ada catatannya, alias boten diterami dening Allah Subhanahu wa taala. Dijelaskan dalam kajian-kajian tasawuf bahwasanya semua manusia ini pasti akan musnah dan amal perbuatannya tidak berarti apa-apa. Halakan nasu illal amilun, seluruh umat manusia ini pasti akan hancur binasa, tidak berarti apa-apa kehidupannya kecuali orang-orang yang mau beramal, orang-orang yang mau berbuat, orang-orang yang mau tandang. Wa halakal amiluna illal amil illal alimin, dan orang-orang yang berbuat
taat, ibadah, melakukan amal soleh, mereka pun akan sia-sia kecuali amal yang didasari dengan ilmu. Ngapunten kualik nggih, ngapunten. Halakan nasu illal alimun. Semua manusia pasti akan musnah, binasa, kehidupannya sia-sia kecuali orang-orang yang ngerti, kecuali orang-orang alim, kecuali orang-orang yang memahami ilmu. Sering kita singgung, alim itu ndak harus ustadz, alim itu ndak harus mubalek, ndak harus santri yang lama di pondok, mboten. Bahasa Arab alima ya'lamu ilman itu artinya orang yang mengetahui. Jenengan mengetahui wudu niku mantun niat, membasuh wajah, membasuh kedua tangan, mengusap sebagian kepala, membasuh kaki, dan itu semuanya dilakukan secara urut, berarti jenengan alim ten bab wudu. Ngoten tok. Ndak harus kita jadi ustadz dulu. Alim maknanya ngerti, ngoten. Lah ilmune kuwatah nyegoro, istilahnya alim mutabakhir. Mutabakhir niku maknanya ilmunya nyegoro. Atau spesialis. Bahasa Arab spesialis niku mutafannin. Dan kitab-kitab dijelasaken ada istilah-istilah kados ngoten niku wau. Ada seorang ulama qala fulan, ya, imam ini mengatakan al-mutabakhir, al-mutafannin, ya, orang yang ilmunya nyegoro dan dia spesialis di bidang itu. Lah kalau tidak sampai mutabakhir, tidak sampai spesialis, paling tidak dia ngerti sampun alim. Jadi siapapun, kalau kita ingin tidak binasa, ingin tidak sia-sia kehidupan kita di dunia, hendaknya kita mau mencari ilmu. Maksudnya pun ngoten, halakan nasu illal alimin, kecuali orang-orang yang alim, wa halakal alimuna illal amilun. Dan orang-orang alim sendiri itu bisa sia-sia ilmunya, apa yang dia ketahui sia-sia, akan musnah binasa, tiada artinya kecuali orang-orang yang mau beramal. Ilmu mantun niku diterusaken kalian amal. Wa halakal amiluna, sedangkan orang-orang yang berbuat, orang-orang yang beramal taat, termasuk taat ibadah dumateng Gusti Allah, mereka juga akan sia-sia amal perbuatannya, illal mukhlisin, kecuali orang-orang yang ikhlas. Terus urutane ngoten, ngaji mantun niku monggo kita sami-sami nggadah tekad untuk mengamalkan apa yang kita kaji. Mantun niku berusaha untuk ikhlas semata-mata karena Allah dengan cara-cara tertentu. Nah, seperti mungkin kita melakukan amal ibadah agar tidak tercampur dengan riya. Riya niku kan maknanya seneng ditingali tiang sanes. Ya, ketika dilihat orang lain, terlepas apakah orang lain yang melihat kita itu memuji atau tidak, kita seneng. Niku disebut riya. Untuk menghindari hal tersebut, mungkin bisa kita lakukan ibadah-ibadah yang sekiranya bisa kita lakukan sendirian, atau yang sekiranya orang lain, tidak semua orang ya secara umum saged ningali, seperti amal perbuatan hati, amal batin kan ngoten-ngoten sing semerap, termasuk amal batin niat nih amal batin. Nek bahasan ilmu fikih ten bab rukun salat niku wonten istilahnya rukun kolbi, rukun hati yaitu niat, ada rukun qauli, rukun yang berbentuk ucapan yaitu takbiratul ihram, Fatihah, tahiyat akhir, sholawat pada tahiyat akhir, dan salam pertama. Niku rukun qauli. Ada rukun yang sifatnya fi'li, perbuatan, seperti berdiri pada sholat fardu jika mampu. Nanti niku ruku, i'tidal, sujud, duduk di antara dua sujud, duduknya tahiyat, mantun niku tumaninah yang sekawan niku itu masuk di rukun fi'li, rukun perbuatan. Niku wonten rukun kolbi, rukun yang sifatnya hati, yaitu niat. Nah, karena dalam bab niki wau niat apapun itu masuknya di rukun kolbi, rukun hati, maka kita didorong oleh guru-guru kita, oleh ulama-ulama kita untuk memperbanyak niat yang baik. Contoh jenengan niku wau pas Jumatan, kajeng Jumatan siram, ada sunnah mandi Jumat ya, bagi orang yang akan menghadiri Jumat, berbeda dengan
dengan mandi sholat id. Kalau mandi Idul Fitri, Idul Adha niku sunnah mandi karena hari. Jadi kita memuliakan hari Idul Fitri, Idul Adha. Tiang budal sholat nopo mboten niku sunnah siram. Berbeda dengan sholat Jumat yang disunnahkan mandi hanya yang akan berangkat Jumatan. Ibu-ibu mboten Jumatan, nggih mboten sunnah siram di napa? Nggih sebelum Jumatan niku wau. Kecuali ibu-ibu hadir Jumatan, nggih tetap disunahkan. Bahasane ngoten. Lah ketika kita napa? Karena itu perbuatan sunnah dan dibutuhkan niat di situ, alangkah baiknya kita memperbanyak niat. Contoh, niat siram. Ini niat siram secara umum termasuk mandi Jumat. Ngentosi seminggu malih Gus ngamalaken niki. Boten wis sampe jinjing pun saged ngamalaken jenengan. Oh niki mandi secara umum, nggih. Niat atus gede seumpama. Lu walaupun kula senes jinabat, nggih tetep untuk hari Jumat kita disunnahkan niatnya mandi jinabat walaupun tidak jinabat. Walaupun tidak jinabat. Mantun niku napa? Niat mandi sunnahnya Jumat. Niat mandi karena kajenge kumpul kali tiang kathah, ketemu tiang kathah. Kersane mboten mambu gampangane mboten tidak merugikan orang lain dengan bau kita. Niat ijtima' ma'an nas, niat hudurul Jum'ah, niat mendengarkan khutbah ketika Jumat. Itu termasuk mlebeten niku. Niat merontokkan dosa. Niki sing umum mawon pun. Yang umum lek mboten Jumatan, meni aku adus isuk iku apa? Aku gak jinabat gak apa? Nggih, niat berseni awak, dohir batin. Dohire nggih awake disabuni, disampui, batine nggih saking dosa niku dirontokaken dosane. Ya, karena yang pernah kita napa ten bahasan doa iftitahnya yang dihasilkan Rasulullah yang kemudian saat ini mungkin diamalkan oleh saudara-saudara kita tiang-tiang Muhammadiyah. Allahumma ba'id baini wa baina khotoyaya kama ba'atta bainal masyriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khotoyaya kama yanqqa thawbul abyad minad danas. Allahumma ghsilni, ya Allah basuhlah diri saya, bersihkan diri saya ya, min khotoyaya dari salah dosa-dosa saya, bil ma'i dengan air. Nah kita kan mandikan pakai air. Terus pas kenging tuyo kita niki diniati muga-muga dengan jatuhnya air yang melewati badan saya, semoga Allah juga membersihkan salah dosa kula. Lha niki amal ati niki. Ndak ada kita mau riya yo napa carane ngambil amal ati. Nggih. Kecuali kalau kemudian kita mengucapkan dengan suara keras. Nggih, melafatkan niat. Lho berarti lek kate salat melafatkan niat ngono niku gak oleh, khawatir riya. Mboten kan umum sedaya. Ketika tadi sholat maghrib kita usolli fardhul maghribi, jajare nggih usolli fardhul maghrib, sami mboten masalah. Insyaallah lho nggih, insyaallah ndak napa ndak riya om sami-sami usolli bareng sedaya nggih niate sholat maghrib kok ya. Beda kalau yang dilakukan yang berbeda, seumpami wonten tiyang ten masjid wiritan jenengan sholat piyambak usul ini dibanterno, usul sunnatal mutlak. Nah, ini kita mutlak kan berarti tidak ada alasan, nggih. Tidak ada alasan. Sholat sunnah mutlak itu sholat yang tidak berhubungan dengan waktu dan tempat. Mantun sholat maghrib, jangan sholat sunnah, usolli sunnah ba'diyatal maghrib. Melafatkan niat usolli sunnah ba'diyatal maghrib. Sak mantune salam sama ngapunten sak mantune ndonga niku. Lintune nggih sami ba'diyah maghrib sedaya insyaallah. Mboten insyaallah nggih mugi-mugi mboten tercampur dengan riya karena yang lain sama melakukan perbuatan yang sama. Sami-sami salat sunnah ba'diyah. Nah niki moro-moro salat sunnah tapi salat sunnah yang berbeda. Lah niki khawatirnya. Jadi termasuk upaya kita melakukan amalan yang terhindar dari riya, amalan hati, niat niku wau. Dan sehubungan dengan niat kita memang didorong oleh Kanjeng Nabi untuk memperbanyak niat, memperbagus niat. Dalam satu hadis Kanjeng Nabi Muhammad SAW dawuh, niyatul mukmin khairun min amalihi. Terkadang niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada perbuatannya, daripada perbuatan dohirnya, perbuatan yang tampak.
Ya, karena itu tadi berhubungan dengan masalah hati, tidak ada yang tahu kecuali hanya Allah. Karena itu kita perbanyak niat apapun itu, ya, apapun itu, walaupun bahasane mboten wonten barange. Kita contohkan ngapunten, kita nggokaken sekedhik bahasan kitabun niat atau bab niat secara khusus kita berniat untuk keterangan pernah ketika musim paceklik, musim kelaparan, ada seorang hambanya Allah melewati satu tumpukan kerikil. Satu tumpuk kerikil terus ditinggal kalian niku, iki lek dadi panganan wekku wong sak kampung tak kei kabeh mbek aku jane gak keluwen. Tak niati tak kei kabeh wong. Iki lek dadi panganan dan wekku. Dengan perasakan kata-katanya. Iki lek dadi panganan tapi wekku. Jadi wekku. Karena yang dilihat kan di jalan. Ya. Wong tak kei kabeh. Jane gak keluwen. Maka Nabi di zaman itu diberi wahyu oleh Allah, diberi ilham untuk memberitahukan tentang hambane niku wau bahwasannya sudah diterima. Sedekah pun diterima kali Gusti Allah. Yang bingung lho, kula kapan sedekah kula? Lah sampean mau niat jare Gusti Allah. Sampean wis niat. Mek niat tok. Nggih. Lah dari situ berapa besar peluang kita untuk berniat yang baik-baik niki mboten terus etok-etokan, wah enak carane ngono tak niat tok ae lho. Nggih. Bener niku. Dan itu tidak mudah loh. Saestu pun gampangane pun ten ngajengan wonten kali. Nggih. Ngajengan wonten kali. Tapi kita ndak mau koyo-koyo angel bendino jenengan ten masjid ketok banyu terus angen-angen iki lek kali kita di minyak goreng kabeh. Tak bagi wong sak kampung yen gak bingung ibu-ibu oleh minyak goreng murah. Tak kekno kabeh mbek aku. Sapa sak Malang tak kei kabeh mbek aku sak Indonesia iki lek dadi minyak wekku. Ngoten. Setiap hari bendelok banyu ngoten. Lho pinten ganjarane iku nak? Nggih. Iki kadang-kadang kita meremehkan amal perbuatan. Padahal sehubungan dengan masalah amal sedikit kalau diterima kalian Gusti Allah akan jadi amal besar. Berbeda dengan amal besar, amal banyak kalau ditolak sama Allah jadi kecil. Kan ngoten. Nggih. Dari situ kita latihan untuk ikhlas, untuk riya, untuk menghindarkan diri dari riya. Yang pertama dengan amal hati. Yang kedua, kita bisa melakukan perbuatan-perbuatan yang sekiranya tidak bisa dilihat sama orang. Amal dohir, tapi buatan ketinggal tiang. Napa kita sholatnya di rumah. Bukan berarti terus bahasan niki, mari ini gak usah sholat jamaah, mboten ngoten. Untuk sholat wajib, sholat fardu tetap sunnahnya di masjid. Tapi kalau untuk sholat sunnah tertentu kita disunnahkan di rumah. Apunten nggih, bahasane wau salat wajib sunnah di masjid. Hukumnya sunnah di masjid. Ndak wajib, ndak wajib. Sunnah, tapi sunnahnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah itu sunnah yang ditekankan. Ada menawi Imam Nawawi mengatakan sunnah muakkadah. Menawi Imam Rafi'i salat jamaah itu hukumnya apa? Fardu kifayah. Kalau Imam Nawawi sunnah muakkadah. Maknanya mirip, cuma berbeda konsekuensi. Nopo bahasa Jawa ini konsekuensi ini pun nopo yo? No, resiko enggak? Nggih menawi, nggih pun anggap ngoten pun bagi resiko. Kalau sunnah muakkadah itu dari sisi pahala nilai besar dibanding sunnah ghair muakkadah. Tetapi dari sisi dosa, seumpama ndak ada orang yang jamaah sama sekali di masjid itu, maka ndak ada yang dosa. Niku sunnah muakkadah. Tapi kalau fardu kifayah, kalau ndak ada yang jamaah sama sekali, sak kampung dosa. Bedanya ngoten. Beda konsekuensi. Ya, terlepas kita mau ikut yang Imam Nawawi atau Imam Rafi'i, contoh ngoten. Salat fardu sunnahnya di masjid. Tapi kalau salat sunnah dia tidak semua sholat sunnah, itu malah sunnahnya kita di rumah masing-masing. Di rumah masing-masing pun kalau kita tidak statusnya bukan orang yang bisa dijadikan contoh, bukan panutan, ya. Berarti kudu ustadz, mboten. Jenengan kan dados contoh keluarganya masing-masing, ya. Khususnya yang jaler-jaler ini jadi contoh untuk istri dan anak-anaknya kan ngoten. Berarti kulo sholat di ngarepe bojo kulo, sholat di ngarepe anak kulo, kelak mboten napa Gus. Mboten napa, karena jenengan damel contoh. Ngoten, damel contoh kersane
anak-anak kita, istri kita tidak hanya mengenal kita, wah bapak ndek omahe wis turu tok. Gak tau ketok salat belas. Kesane mboten ngoten. Nggih, kesane mboten ngoten. Beri contoh. Dan apa-apa untuk melatih. Ya, beri contoh maksudnya untuk melatih keluarga, untuk melatih nopo. Saya ingat wonten nopo-nopo mulai alit nih. Nggak ada hajat nopo kepingin nopo umi ini mesti sholat oleh mesti umi ngoten. Ya sholat hanya sholat hajat, jaluk nang Gusti Allah. Jaluk nang buya to, jaluk nang Gusti Allah. Buya kurung karuan iso memenuhi kebutuhan bayan. Lek Gusti Allah mesti memenuhi. Akhirnya ngoten. Dan saya ingat betul waktu kula nyuwun tumbasaken sepeda kali buya niku. Kali buya, aku sanggupku iso nukokno sepeda sing regane 50.000 waktu niku tahun 90 pinten ngoten sik. Dereng krisis insyaallah, dereng krisis moneter. Nggih, aku mampuku sing 50.000, takon nang soleh kono. Nggih. Ya saya cerita, ketika kita pulang belum dapat sepedai, kali umi wis salat zuhur, dereng nih, salat zuhur sik. Salat zuhur mangan, salat hajat, jaluk nang Gusti Allah. Nggih. Kalau eling-eling koyok-koyok sing mandi nggih waktu niku, Pak. Koyok-koyok lho nggih, koyok-koyok. Kirangan apakah karena dungane umi kula mboten semerap umi ngutus salat niku apakah kemudian umi juga ikut bantu doa wallahu a'lam ya karena kita salat di tempat yang berbeda ya, Masya Allah padahal niku cara ndonga kan ndongae mokong dikte dari Gusti Allah ya Allah jenengan semerap kula butuh sepeda pancal Gusti tamlesten sekolah kula nyuwun sepeda balap wis ditentukaken jenis sepeda balap clear biru bane kelir putih, regane mboten sampai 50.000 Gusti. Saestu kula nyuwun iki ngoten. Nggih. Temenan begitu diantarkan oleh jamaah Gobo almarhum Cak Soleh, sepeda balap biru, bane putih, harganya 48 pinten. 48.500 lek mboten salah waktu niku telase. Wah, ini Masya Allah. Nggih. Mendorong untuk sholat. Napa-napa sholat. Minimal sholat niku kan kalau kita bicara sholat secara bahasa niku ana ndonga kan ngoten nah. As-sholatu luhutan ad-du'a. Terus nyuwun napa-napa lho, kok njaluk nang aku, njaluk nang Gusti Allah, ndonga. Lek kabeh salat ndonga, ayo minta. Ya. Apa kita ngajari anak kita, ayo bapak tak ndonga, pean sing ngamini atau pean sing minta wis, pean kan lebih tahu keinginan pean sing ndonga bapak sing ngamini, ngelatih. Kalau kita seperti itu, sholat sunnah di rumah, di depan anak kita, di depan istri kita, ini bukan masalah. Kalau kita sebagai panutan, tapi kalau tidak, nih ayo ngeten iki salat dhewe nek pondok semane kula nyuntuhi sinten lha gurung ono bojone gurung ono anak ya wis singitan golek singitan ya tempat yang sepi atau mungkin dengan cara mematikan lampu atau kita cari waktu-waktu yang sekiranya ndak rame mungkin kita nganten kitab niki tentang ikhlas tentang apa menghindarkan diri dari riya salah satunya diterangkan niki wau Imam Muhammad bin Munkadir mengatakan uhibbu lil ikhwani ayyadhara ahadahumus sumtal hasan bilail. Aku seneng lek ndelok ana wong ibadah melakukan ibadah di malam hari. Fa innahu asyrafu min sumtin nahar li'annahu fin nahari yarahun nas. Soalnya lek ibadah di siang hari itu lebih gampang didelok wong. Kalau kita kiaskan teng sakniki nggih, ibadah yang dilakukan dalam kondisi gelap, seumpami. Mungkin masuk awan tapi lampu dipateni singitan, mboten masalah. Nggih. Dan nggih lek pas ibadah HP-nya ditutup, Pak. Iki bahaya deh. Nggih. Bahaya. Diterangkan kitab niki salah satunya nggih. Supaya kula mau tentang ini. Saya terkadang heran melihat orang zaman sekarang, kata beliau. Ya. Orang-orang dulu, mereka itu takut, khawatir dilihat orang melakukan apa yang, karena mereka khawatir dilihat orang melakukan sesuatu. Sedangkan orang zaman sekarang, tidak wedi, tidak khawatir, bangga dengan apa yang tidak mereka lakukan. Tiang singen wedi ketok uang karena berbuat. Orang sekarang ndak wedi, bahkan bangga dilihat orang lain padahal tidak berbuat. Paham jaringan Pak?
gampangane nggih. Wong dateng masjid nyekel tasbih koncone foto aku. Tasbih. Padahal nyekel tok, mboten wiritan. Mboten difoto metu. Ngoten ku bangga. Lah tiyang sing wiritan muter sampai pirang ewu niku ketok wong wedi. Padahal muter-mutere nggih wiritan. Lah sakniki mek nyekel tok bangga. Mboten sampai diputer lho, mboten sampai maca. Nggih. Tunggu di masjid pundi. Wah. Padahal kan kita ada di masjid tujuannya untuk ibadah, untuk sholat, untuk iktikaf, kan ngoten nah, bukan untuk foto. Dolen nang masjid pundi, mau masjid anyar apik. Kata contoh pundi. Wis kok masjid pundi mawon pun. Wonten ten celak-celak ten mriki ten jamek ten pundi, wayane lungguh foto. Ya. Alhamdulillah bisa ke Masjid Ar-Rasyid. Foto ning arepe bedhug mriku. Padahal arep foto medal. Salat maghrib tok gak wiritan, gak ndonga, gak salat sunnah. Alhamdulillah bisa salat maghrib di Ar-Rasyid. Salat maghrib tok medal. Wis demi mendapatkan apa? Oh ya. Angge pasang status niku. Padahal salat maghrib. Tiyang singen wis salat maghrib sak sunahnya, sak wiritane, sak iktikafe, sak ngajine niku sik wedi. Padahal berbuat. Ngoten nggih. Padahal berbuat. Mangane nggih kita sami-sami latihane ngoten ya. Dengan patos suasana yang sunyi, suasana yang mungkin nggih atus pinik mah Buya. Buya biar salat jam piro aja dipateni lampune ya. Nih, salat maghrib, salat zuhur, mas salat zuhur maten ono. Ya selain cekne napa ngirit gak boros listrik maten ono li. Melatih untuk menutupi amal. Halnya contoh teng mriki diterangaken Imam Abu Sa'id mengatakan idza tarakahu bukaun fi sima'i Qur'anin aw haditsin aw nahwa dzalik yusarrifu ila tabassum. Ketika dia merasakan nikmatnya mendengarkan bacaan Quran, nikmatnya mempelajari hadis sampai beliau nangis. Saking khusyuke, saking fahamnya isi Quran, saking fahamnya isi hadis seumpami, terus nangis. Beliau yusarifu, beliau alihkan. Sing asali kepingin nangis niku dialihno kali guyang-guyu. Goyang-guyu. Jadi gak ketara nangis e. Nggih. Saking medine dianggap Masya Allah rek wong iku rek. Atine lembut, atine alus, gampang nangis kan ngoten bahasane. Tiang sing gampang nangis, tiang nopo itu dikatakan orang yang hatinya lembut. Yang hatinya lunak karena mudah menerima nasihat. Nggih. Nang tak simut secara istighosa ngoten bambul mboten saged nangis. Kula matur Buya, kula mboten saged nangis Buya. Anu le, atos ngono iku atine. Atine atos. Ya napa Buya carane? Ya dilembutno. Ya napa Buya? Ya mbuh istighfar, mbuh diafakno. Iku atine atos iku le. Enggak iso nangis karena atine atos. Ya. Lah beliau ketika sanggup nangis dialihaken. Nah, apalagi ulama-ulama yang seperti beliau ini paham isi Al-Qur'an, paham isi hadis ya. Kadang kita kan tidak nangis karena kita tidak paham kan ngoten. Kadang-kadang walaupun tidak semuanya. Sekali lagi tidak semuanya. Jangan sampun berkecil hati kalau yang Indonesia aku mboten paham bahasa Arab, maca Quran nggih mboten saged nangis, mboten paham dereng karuan. Nggih. Ketika kita berusaha contoh mawon. Contoh jenengan berusaha merasakan hubungan dengan Allah. Maos Al-Qur'an kan kalamullah. Al-Qur'an niku firman-Nya Allah. Ngrasakno koyok-koyok Gusti Allah ngomong langsung ten jenengan. Maca Quran, piyambakan, angen-angen nggih. Kali angen ya Allah, iki Gusti Allah sing ngomong nang aku iki. Babah masuk gak paham, iki Gusti Allah ngomong dhewe nang aku iki. Kali ngraosaken maos. Piyambak. Insyaallah nggih saged mawon diparingi nangis kali Gusti. Mboten kudu paham. Apalagi kalau paham nggih. Termasuk Kanjeng Nabi piyambak. Kadang-kadang beliau nangis. Bahkan ketika membaca Al-Qur'an surat tertentu beliau kodeng, Pak. Sekelas Kanjeng Nabi kodeng. Nggih. Ya karena itu tadi ngerti bahasane, manten ngraosaken antara lain bahasan yang kita baca pada pertemuan yang lalu Quran surat Hud niku salah satu surat dalam Al-Qur'an yang ditakuti oleh Kanjeng Nabi. Takuti artinya beliau mengatakan sayyabatni hudun wa akhwatuha. Artinya nggarai aku cepet tuwek, cepet aku uwanen
surat Hud dan dulure surat Hud. Nggih. Soale telebete niku isine nggih ngoten niku wae. Mungkin menjelaskan boten lek surat Hud boten bahasan boten hari kiamat. Mriku wonten diterangkan teng kitab yang ndadosaken napa Kanjeng Nabi niku ajrih ayat yang berbunyi apa saya langsung mustaqim fastaqim kama umirta. Ada ayat punya fastaqim sing istiqomah kama umirta seperti halnya engkau diperintahkan untuk itu. Niku Kanjeng Nabi ben maos niku redeg. Kengen istiqomah niku soalnya wabot Pak istiqomah niku. Nggih. Sing gampang lah istirahat nggih. Istirahat. Oh, wabot. Niku ajri. Atau mungkin surat-surat lain kata Rasulullah, "Sayyabatni hudun wa akhwatuha" niku menjadikanku cepet tuwek. Surat Hud dan dulure surat Hud. Dulure surat Hud itu maksudnya surat Waqiah, surat At-Takwir, surat At-Takwir, surat Waqiah. Wonten 5 surat ya. Yang dimana 4 surat yang lain itu bahas masalah rokok, bahas masalah dinten kiamat. Sekelas Kanjeng Nabi tasih ajri. Padahal mboten mungkin. Nggih, mboten mungkin disiksa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nate ten rokok nate waktu Isra Mi'raj namung ningali mawon. Nggih, tapi tidak merasakan panasin rokok mboten ya. Tapi beliau semerap ngoten wedi. Ya, iki terus pundi kalih awakan. Nggih, monggo kita sami-sami belajar untuk berbuat semata-mata lillah niku wau, lillah. Termasuk bahasan cara kita melakukan ibadah untuk ikhlas lillah semata-mata karena Allah. Ya. Tidak peduli dengan anggapan manusia. Apakah nanti dipuji ataupun dicela. Diterangkan temriki Imam Yahya bin Mu'ad ditangleti tiang. Mata yakunul abdu mukhlison. Kapan seorang hamba itu dianggap mukhlis, dianggap ikhlas dalam beramal? Faqala, beliau menjawab, idza sara khuluquhu ka khuluqir radi la yubali man maddahu au damahu. Kalau dia bisa menempatkan posisi seperti anak yang disusoni. Ya. Berbuat, beramal, bersikap seperti anak kecil yang sedang disusui. Di mana anak kecil itu la yubali, dia tidak peduli. Dilem tiang, dinyek tiang, mboten peduli. Kan bayangaken wonten lare alit napa? Minum ASI ya. Dilem oh, wake yo, mimike yo pinter arek iki. Wis pancet gak ngurus wis. Wong yang pancen paham lare alit. Nggih bayangane ngoten. Nggih. Cake sakene ibumu saken anu mboten gak ngurus wis. Wong dia disesuaikan kebutuhannya kan ngoten. Nggih. Itu artinya ndak peduli dengan dilem nggih mboten ibadahe mboten ditambahi, ketika dihina, ketika direndahkan mboten malah dikurangi. Gampangane ngoten. Pas nyekel tasbih, waduh, sregep rek wiritan. Oh, subhanallah, tambah dibanterno, tambah ngono. Waduh, sregep ya wiritane arek iki. Asale wong kajenge mandeg gara-gara dilem ditambahi wiritane. Berarti mboten ikhlas. Atau ketika dihina, nggih, ketika dihina, waduh ngono ae. Are terus down. Iya wis gak wis. Ini berarti tasik dereng. Dia ndak bisa napa? Ndak peduli terhadap pujian dan celaan menungso. Nah, niki makanya monggo kita sami-sami latihan niku. Nggih. Latihan terus pun saged ikhlas dengan cara-cara seperti itu di tempat yang sunyi, dengan tempat napa? Mungkin gelap gulita, tidak ada orang, melakukan amal hati dan lain-lain. Lajeng niki ngapunten, bahasan ikhlas niki kuwadah Pak. Niki bahasane ikhlas dan betul-betul tengajeng niku wau. Wallahu a'lam. Apakah Jumat depan kita melanjutkan bahasan saking kitab niki? Napa mboten wallahu a'lam. Kula terus terang waktu sinau. Lah iki engko nerangno koyo ngene, lah iki ngepuki aku tok iki. Saestu, Pak. Aduh, iki muhtarin mlebokake muhtarin tok iki. Awake temen iki yen saya. Nggih. Dados sinten wonten ulama ketika saya sedang muhasabah, saya menghitung amal saya, tak kenangan apa sing tak lakoni iki. Apa aku iki termasuk wong sing ikhlas pokan? Tak delok dadakno saya termasuk orang yang mura'in kholis. Saya ini adalah orang yang
riya sejati. Betul-betul tiang sing riya. Maca ya apa lah iku ulama koyo ngono nganggep awake dhewe sik riya. Lah awake ya apa sih? Nggih. Lah iki wau. Sing kali Syafa contoh ikhlas niku wau. Mboten peduli niku kadang-kadang dalam hati kecil kita, ya kadang-kadang kalau ningali Masya Allah jamaah rosid kuwatannya seumpami lho nggih, seumpami semangat sinau wis anu sing dugi namung ayo kali apa lho sing ngaji wong loro terus wonten ya apa sing ngaji wong loro lho dadi wis berarti riya selama iki enggak trimo sing ngaji wong loro nggih biasane akeh 20 lebih sakniki dadi wong loro gak trimo biasanya disuting kali Ayub loh, Ayub gak ketok kalau sing nyuting malian, berarti riak selama ini. Itu karena masih kepingin, wah pak, loh, waduh, kepuin, tuh kira ya apa itu, aku ngaji, ya apa nerangno, napa tentang banyu, tentang kali, tentang laut, awi dewi gak nglangi ya apa ceritanya. Ini kalau langsung kasih berangkat, kalau tanglet dan salah satu kali guru pulau dan grup mohon referensi kitab akhlak untuk disampaikan di masjid kampung. Selain kitab niki maksud kula niki waduh loro kabeh saestu Pak loro kabeh niki. Iki bahasan mung kok pas mulang pas ngene oh mahrur kon tertipu kon. Gak ikhlas kon. Iya balik iya tok ini orang. Sampai nyun sewu ketika kita menceritakan menyampaikan kepada orang lain kula niki kata dosaune, kula niki kurang ibadahe, kula niki kurang nganu. Niku nggih saged riya kok. Ucapan ngoten niku lho, nggih. Ucapan ngoten niku saged riya. Berharap koyo-koyo, Masya Allah wong kita wadu, wong iki ngoten. Lah iki terus opo kate nerangno opo aku iki critane ngoten iki. Terus cara badhe nata omongan engko aku ngomong ngene ya riya sih kan. Ngomong ngene cerita sepeda ndonga iso dadi riya ya. Yo bicarane iki. Nggih. Meneng ae ya. Nggih serba repot. Nggih. Tapi ya bagaimanapun harus kita sampaikan. Bagaimanapun kita sampaikan, guys niku mau pun diakoni atau tidak, disadari atau tidak, kita sedaya tasik riya. Ya, kita semua masih riya, masih jauh saking ikhlas kepada Allah. Karena itu nggih monggo kita sami-sami belajar, donga dinunga, belajar saling mendoakan untuk bisa sedikit demi sedikit menjadi ikhlas. Nggih pancen ngandani tiang sanes niku luwih gampang timbang ngandani awake dhewe. Ngono ayo. Ya, ngandani Ayub contoh latihan ikhlas yuk, latihan ikhlas. Nggih. Ayub mboten peduli pokok ono pengajian tak syuting, gak ngurus sing nonton wong piro, sing nge-like wong piro, gak ngurus. Niat saya untuk nusratuddin, nulungi agama, menyebarkan dakwah agama, gak ngurus. Niku salah satu latihan ikhlas bagi Ayub. Cuma kalau sedang ngeten Ayub, kalau badhe ngomong, lah kon ngandani awakmu dhewe ya apa carane awakmu ikhlas? Kalau nggih bingung, ya apa yang ngandani awake dhewe. Ya. Karena niku nggih pun bismillah pun kita sami-sami berusaha nggih latihan salah satunya tiang-tiang sing berbuat dengan riya itu masih masuk kategori tiang sing munafik. Ya, tiang sing munafik ya nggih kita ngakoni mawon kita semuanya masih ada munafik dalam diri kita masing-masing. Agar tidak nemen-nemen ya latihan sing diajari guru-guru kita lek kerso wong salangsul kula nyampeaken niki lek kerso mantun niki wangsul di rumah masing-masing di kaca cerminnya masing-masing dengan tulisi kali spidol iki ya wong munafik. Karena setiap hari kita melihat siapapun kita, apapun profesi kita, ya, jabatan kita apapun, datang ben surenan, ben klambi, kaca. Iki wong munafike, nggih Gusti, nggih niki tiyang munafike. Biar agak napa saged ngerim, ya, saged ngerim. Latihane ngoten, salah satu latihane ngoten. Nggih, Bu. Kalau sampai bingung badhe nerangaken napa bingung. Ngomong bingung ngeten nggih saged riyak nggih. Oh, niki serba repot. Serba repot. Nggih, Bu. Nah, pundi wae. Sing perlu disampaikan Allah salat tapi naladina yang timuna sana
kula bingung. Badhe nyampaikan pundi supe kula. Pun kula buka sesi tanya jawab priyet mawon. Monggo menawi wonten ingkang badhe tangletaken. Kalih kula matos ini kok. Nggih. Niki mboten wonten pintu, jenengan salat ten Jawi. Tumut ten lebet. Maksudnya salat jamaah ngoten. Kalau itu bukan bagian dari masjid mboten sah. Kalau bagian dari masjid, artinya bagian dari masjid niku termasuk napa? Bagian wakofnya masjid, maka kaca jendela yang tertutup, bahkan pintu yang terkunci tidak menghalangi sahnya jamaah. Pintu yang terkunci atau jendela yang tertutup, bukan pintu yang paten terkunci, disegel, dipaku, atau jendela permanen. Jendela permanen mboten wonten. Terus kalau itu masih bagian masjid sah. Masih bagian masjid. Lama kita bisa melihat. Kantun nggak gini, mergi ini termasuk bagian masjid mboten. Kalau bagian masjid nggih sah. Wonten sanesipun, monggo. Jaraknya antara makmum dan imam. Durasinya selama masih melihat berapa meter? 150 meter. Nggih. 300 diro. Diro itu satu diro itu sikut ten ujung jari niki diro. 300 diro berarti kurang lebih 150 meter. Ya, niku dilihat dari batas akhir ini, batas akhir soft, bukan dari batas akhir masjid, bukan dari batas akhir soft. Gampangannya ngeten, itu kalau antara makmum dan imam berbeda tempat, imamnya di masjid, makmumnya di luar masjid. Contoh masjid jamek seumpami sing memungkinkan, damel contoh. Imame ten lebet masjid, ada makmum sebagian di berapa soft ngoten, terus jenengan salate ten ngajengi trotoar lipu sing nggih lipu sebelah napa kabupaten niki lho, kantor kabupaten niku lipu. Tem liku. Ya napa? Nggih selama jenengan tasik bisa melihat makmum yang paling belakang, maka boleh. Ya, boleh ngoten. Itu kalau satu di luar, satu di dalam. Tapi kalau sama-sama di dalam, mboten. Nggih selama tasik ketinggal mboten. Mboten batasannya. Niku contoh kasus untuk jika salah satunya di luar masjid atau dua-duanya di luar masjid. Batas maksimal 150 meter. Batas minimal kalau yang sunnah 3 diro berarti 1,5 meter. Niku yang sunnah paling dekat makmum dengan imam ya, paling dekat sunnahnya. Kecuali kalau tempatnya tidak sampai sekian, kita punya ruangan di rumah sempit, kalau didamel niki sajadah mboten cekap, niki apa-apa kudu maju, nggih mboten napa maju. Antara sajadah niku mboten antar sajadahnya tapi radi maju bareng. Sampai kapan batasnya? Mazhab Syafi'i setelapak kaki, mazhab Syafi'i. Ya, mazhab Syafi'i. Kalau terpaksa Gus, mboten saged niki cara maju niki mundur titik mamung mboten saged. Sagede jajar ya napa? Ya itu kan terpaksa nggih mboten napa. Kantun niatnya mboten mawon. Kantun niate. Ya kantun niate. Kalau ayo pengen sing imami, mboten masuk jajar mboten napa. Nggih. Artinya saya bergerak menunggu geraknya ayo. Mboten janjian. Itu juga bisa berlaku ketika jamaah orang yang tidak pakai baju. Napa Gus jamaah yang mboten pakai baju niku dolen. Kula kalih ayub dolen teng pantai, renang, klambine kenyut kabeh. Kowe yo kabeh wis polos kabeh. Ya apa wae waktune salat. Boleh jamaah, boleh. Tapi imam tidak sunnah maju, tapi sejajar. Sejajar kabeh kanthi janjian tok. Sapa sing imami?
Jangan mohon Gus, ya wis aku wis kabeh ngetokno aku nggih, tapi jajar kabeh. Sejajar dan tidak ada sunnah dempet. Nggih, selain sunnahnya jadi sejajar dan renggang. Nggih, lha apa kulit ketemu kulit ya, Pak? Nah, itu hubungannya masalah jarak salat jamaah ngoten. Nggih. Nggih, monggo. Kita imami sama anak yang belum balik itu sah jamaahnya atau sholatnya termasuk sholat sendiri? Sah jamaahnya. Kita ngimami anak yang belum balik sah. Kalau yang dibalik sah, tetap sah. Imamnya belum balik bagaimana? Tetap sah, cuman makruh. Termasuk jamaah ya? Nggih, jamaah. Sing imami dereng balik. Sing imami lho niki. Sing imami dereng balik niki lho sah. Apalagi kalau dibalik, jenengan ngimami lari dereng balik ya tetap sah. Wong imame sing apa? Anak yang belum balik jadi imam sah, apalagi jadi makmum. Nama jelas. Mboten masalah. Niki niku kadang salah kaprah yang terjadi di masyarakat. Kadang wonten tiyang salat, wonten lari alil liwat ing ngarepe batal, mboten batal. Diliwati kewan, batal iki kan mboten batal. Nggih. Niku sanjange pinten jange Kanjeng Nabi. Nek sing niku bahasan niku kula mboten sanjange ulama niki mboten langsung wonten hadise soalnya. Ndak membatalkan. Nggih. Betul. Nggih, monggo. Bab sholat itu dados makmum. Jadi kadang-kadang dukun itu kirang konsen nopo karena wonten suatu hal mboten mau wajibe sholat termasuk Fatihah. Nggih. Terus nomor kali kados ibu-ibu sholat satire memang kadang-kadang jamaah bapak mboten ngantos saking sebelah selatan niku. Terus mboten ketinggal jamaah jalan niku terus pundi? Nggih. Nggih, matur nuwun. Kalau makmum meninggalkan rukun sholat, dia harus ngijoli. Contoh kalau tidak Fatihah, begitu tahiyat akhir jangan sadar loh, aku mau rokaat kedua gak Fatihah. Ya. Maka rokaat yang tadi lupa tidak Fatihah itu tidak terhitung. Bagaimana? Ya nunggu imam salam, kita nambah satu rokaat. Nambah satu rokaat karena lu diwakili imam niku kekeliruan yang sekiranya bukan rukun. Sunah napa-napa niku saged diwakili imam, supe ragu-ragu niku diwakili imam ya. Tapi kalau yang sifatnya rukun dan kita tahu eling aku mau gurung Fatihah nggih berarti boten sah. Ten rokaat yang tadi ndak sah. Mantun niki salat Isya pas tahiyat eling loh, aku mau iku mulai rokaat pertama gak Fatihah, glambyar kabeh petang rokaat. Ya napa niki? Nggih pun dintosi. Salam ngadeg langsung nambah papat. Koncoe bingung lho iki apa arek iki salat 8 rakaat iki apa ceritane arek iki. Nggih. Kersane mboten dados fitnah. Ndak jadi napa? Jamaah lain suudon butuh salam. Aku mau langsung ngomong nang jajare astagfirullah, mantun astagfirullah. Koncoe kali ndeloki, aku lali gak Fatihah petang rakaat. Langsung terang-terangan. Aduh ya ngono ini baleni kabeh. Tapi ndak dibatalkan mboten. Mboten jarane. Lah menawi petang kedua, nggih sing sae ada jamaah laki-laki yang ada di situ. Yang baik. Untuk afdolnya jadi ibu-ibu bisa melihat makmum atau kan syaratnya jamaah itu mengetahui pergerakan imam atau pergerakan makmum yang mengikuti imam, makmum lain yang mengikuti imam. Nggih, nek pengin sing afdol ibu-ibu atau ngapunten bapak-bapak wonten ingkang ngalahi ten nggih sing sajadah sing niku mboten ten ijo niku. Sami-sami lho nggih, sami-sami. Lah niku kosong, niki pun full. Niku kosong, kok terus jenengan sing ten soft 3 dan Anda tahu kalau di situ bisa ditempati dan kosong, bikin soft 3 itu makruh hukumnya. Nggih, bikin soft baru sementara soft depannya belum penuh, niku hukumnya makruh.
Selain itu, coro hitung-hitungan ganjaran, bagaimanapun soft kedua pahalanya tetap lebih besar daripada soft ketiga. Ya apa ngoten. Lah hitung-hitungan soft, hitung-hitungan pahala. Nggih. Lho salat jamaah kan sami-sami 17. Nggih, sami-sami 17. Cuman kan bab sunnah niku napa? Tambahan ganjaran kan gampangane ngoten. Nggih, tambahan ganjaran. Tiang sing salat menangi takbiratul ihram kali imam niku ganjarannya lebih besar daripada sing mboten menangi. Tiang sing ten sof awal niku lebih baik daripada yang sof kedua. Tiang sing sofe rapet lurus lebih baik daripada yang tidak rapet lurus. Sofe sof keempat tapi rapet lurus, sofe ngarep dewe tapi pelencang-pelencong barangnya dia tetap menang sing mriku. Nah, terus ini kuwau afdolnya ngoten afdolnya. Nggih. Mboten apa-apa, pokoke niki mboten ketutup. Pokoke niki mboten ketutup niku. Makane jenengan model satire wonten napa? Transparan bayang ngoten niku wau. Yang sekiranya terus bahasan itu termasuk syarat sahnya jamaah itu makmum menempati tempat yang sekiranya bisa melihat, pergerakan imam. Dia tetap sah. Dia tetap sah. Ini tetap sah nih. Dalam? Dia ketinggal kedik sah. Mboten saged ningali makmum langsung tapi kan ketinggal ngapunten, mboten ningali imam langsung ketinggal makmum lain harus kedik sekiranya bisa melihatnya, tapi tidak harus selalu melihat berkati kerat itu loh. Wis mari wong krungu kok nggih krungu kok ya jaga-jaga kalau mic-nya mati ya nggih ya napa malih kudu ningali. Kalau memang tidak mendengar harus ningali, harus melihat karena khawatir DCI, khawatir ngareni. Lho DCI kan jelas mengkhawatirkan, mosok ngareni nggih mengkhawatirkan nggih, bab niku sami niku. Mendahului imam atau ngareni imam dua rukun tanpa udzur. Tanpa udzur nggih, batasannya tanpa udzur. Salatnya makmum batal. DCI atau ngareni. Dengan moro-moro kan suarane listrik mati, ibu-ibu terus ningali oleh inceng-inceng. Loh, wis tahiyat dadakno. Tiang-tiang sik ngadeg nggih pun batal niku, San. Pun pinten niku? Ketinggalan pinten? Rukuk, iktidal, sujud, duduk di antara sujud, tahiyat gangsal lho, San. Menawa wis lungguh, iku lungguh apa iku? Iku lungguh lek gak lungguh duduk antara dua sujud nggih lungguh tahiyat. Lah lek lungguh duduk di antara dua sujud pun 3. Padahal ketinggalan kali pun. Lah nggih. Akhire niku ya disaged ngoten, saged ketinggal. Yen ngalahi seumpami jamaah sekedhik niki permanenan iki. Oh niki diunduraken sekedhik seumpami mboten napa. Dalem nggih dibuka kerene ngoten dengan tujuan kersane ketinggal niku mau. Nggih. Wallahu a'lam bishawab. Ini mungkin saged dipahami, saged diamalaken. Kalian sehubungan dengan puasa sunnah Rejab menawi saged mboten wonten udzur, ndak ada halangan binjing puasa Rejab. Sing khususnya yang belum puasa langkung saya minjing puasa Rejab tanggal 10. Di antara tanggal-tanggal Rejab sing anu niku tanggal 12 niku sing termasuk Mbah Maimun mboten nate nilar sing tanggal 12 niku. Ya, karena itu perpindahan Nur Muhammad dari abahnya Kanjeng Nabi dan ibunya Kanjeng Nabi. Pindah itu momennya di 10 Rejab. Mungkin saged diamalaken, mugi-mugi amal ibadah para jamaah diterima oleh Allah, segala kesalahan dosa-dosa kita diampuni oleh Allah. Semoga Allah selalu memberikan bimbingan kepada kita semuanya. Kita diberi taufik hidayah, dibarengi umur, ilmu, rezeki ingkang barokah sewaktu-waktu waksul teman-teman Gusti Allah tetap dalam kondisi iman Islam husnul khotimah ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.